Республикӑри йӗлтӗрҫӗсем ҫуллахи кубока ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту Александр Тихонов ячӗллӗ спорт шкулӗнче иртрӗ. Ҫанталӑк ҫак кун ӑмӑрлӑ тӑчӗ пулин те республикӑри йӗлтӗрҫӗсен федерацийӗн ҫуллахи кубокӗшӗн тупӑшакансен кӑмӑлне вӑл хуҫаймарӗ. Парне фончӗ пысӑк пулнӑран ӑмӑртӑвӑн кашни тапхӑрӗ хӗрӳ иртнине палӑртмалла. Пурӗ вӗсем ҫиччӗ, хальхи улттӑмӗш пулчӗ. Пӗтӗмӗшле ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫине 300 пин тенкӗ парне кӗтет. 14-15 ҫултисем хушшинче мала тухассишӗн алла яхӑн ҫын тупӑшать. Ку таранччен Олимп резервӗн иккӗмӗш шкулӗнче вӗренекен Александр Ильин малтисен йышӗнчеччӗ. Анчах та хальхинче икӗ ҫухрӑм кросс чупассинче ӑнӑҫу нумайлӑ пулмарӗ. Вӑл финишра 12-мӗш вӑхӑт кӑна кӑтартрӗ. Пьедесталӑн чи ҫӳлти картлашки ҫине вара Красноармейски спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптакан Егор Иванов хӑпарса тӑчӗ. Ҫӗнтерӳшӗн вӑл 100 очко тивӗҫрӗ. Трак ен каччи юлнӑ тапхӑрта та ӑнӑҫлӑ тупӑшсан тӗп парне ун аллинче пулас шанӑҫ пур. Эпӗ виҫ этапра участвовать турӑм. Иккӗшӗнче ҫӗнтертӗм. Малалла ҫиччӗмӗш этап пулать. Ҫав этапра эпӗ ҫӗнтересшӗн. Вара общий зачетра та пӗрремӗш вырӑна тухасшӑн. Ку ӑмӑртусене кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарать. Ҫавӑнпа та йӗлтӗрҫӗсен йышӗнче шкул ачисене те, спорт ветеранӗсене те курма пулчӗ. Эпӗ лыжӑпа кӑна мар, лайӑх чупап. Скакалка урлӑ та лайӑх сикеп. Кунта тата ҫӗн призсем параҫ лайӑххисене. Прям чун савӑнса тӑрать. Паян соревновани пулсан пире спортра ӗҫлекен ҫынсене особенно питӗ пысӑк праздник. Нумай знакомый тренерсене кураппӑр, ачасене кураппӑр. Пӗчӗк ачасем уже ӳссе кайнӑ. Вӗсем не уже палламастпӑр та тепӗр чухне курсассӑн. Вот, паян ачасем тупӑшрӗҫ. Ну, ҫав вӑхӑтрах мероприяти питӗ сарлака, питӗ интереслӗ иртет. Пенсионерсем валли те конкурс туса пачӗҫ. Эп те паян скакалкӑпа 132 секундра чуп сикрӗм. Пӗрремӗш место тухрӑм. Пысӑк ҫынсене те выиграть турӑм. Чун савнать, адреналин илтӗм. Кубок парнисене пурӗ вунӑ ӳсӗмри ушкӑнра выляттарӗҫ. Йӗлтӗрҫӗсен республикӑри федерацийӗн ертӳҫи Сергей Скоросуев пӗлтернӗ тӑрӑх, ӑмӑртусен ҫичӗ тапхӑрӗ хыҫҫӑнхи ҫӗнтерӳҫӗсене чыслама паллӑ йӗлтӗрҫӗсем Сергей Устюговпа Евгений Дементьев Олимп чемпионӗсем те хутшӑнмалла. Ку пӗлтерӗшлӗ пулӑм пирки хамӑрӑн кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вячеслав Ильин.